Langrik Ronghang arong amekar Rajen Ingti ahem me kecho ahokvai cheplangdet. Ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon katalon along klimsomar alun kachepate kechengsi anong-e kachepalongdun aphan Karbi Longri Abirta pherangke karchodam. Karbi Anglong Super State chemanbomlo pusi Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma ningjepon. Ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje kejutsi arni aluhi aman pen Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma nangchetongdun. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non birta angton pen arju pontha. Kedamtang There niphai pho aningve ajo porphai throksi ra achitim apor malom, Diphu Taralangso Langrik Ronghang arong amekar Rajen Ingti ahem me kecho ahokvai cheplangdet. Rajen Ingti lapen achor atum pen kapachinipon atengke, me arihing pen le me kecho ta kali, koson pen tong me kechodetlo ne pu thekthe. Bangso along me kecho kecheng ahut osomar atum hem arlo kedo-et ajok, tongsekot pen angtan keponji aphan kerap chohangdunlo. Laso ahut KYF kelangdun kachehelat arat an ake-ong ta inutnat ta kacherapdun abang ave. Bonta hem me kechobom ahut mobile pen mohor kenepdun arat kedo-o pusi alanglitum pen ningduk chepaklangpon. Laso hem me kechopon along akenangsot alo longle patta lapen lakh kep sose akhei adat me chopondetlo. Non amat alanglitum kachingthangji ape ari aseli anta avedetlo pusi pherangke athengno ningripon. De, me kecho apor abang ke di, 7:30 malom thai ko. Lasi, neli ke pho si ladak tovar malom asnai thek long bon. Neli abang ke alhi aphan an ketunpi, aphan an tunpi thai bidai thai pen, pule kasuang thi pusi Sentex along lang kesok dak. Amat nang neli kasupu si theklo, oh, ni hor pong an me cholo, ojatlo, amat neli abang ta lang terchi nang un-e-ong masi lapu monit dopik masi ladak parking adim penak pusi. Oh, i ketum osomar nangrung tha, lang nangrung tha pusi. Neli pinang an chingseklo, ta la mai pi penyap ta longle thai lo, mane kadokave ngadak nanglang plong lo, mobile si nangkok thaidun la kahok alam lo, chobat ta kalilo. Lasi hem hormu abang ke lake theklong an kangtung theklo tame la sofa mukha seven ta do, TV simple tinta do, flat TV ekta do, ke hala current a-machine do, anke palong lok ta seven ta do, ke aso moso lahai abang ke hisap sedetlo. Ulo. Total eight rooms do. Eight room along a-room tinta do-etlo. So kitchen, then osomar atum bang thom do, bang thom tame a-room kaprek kaprek side. Then itum tame thangta extra room do, aluhi room do, common room do, la kadokave. Documents kenang. Document an abang ke, neli methang a-document an abang ke kejok longdun, athema neli gari along si CDF. Lasi bang ke kini a-document an abang ke osomar pen chenglok hem asor kadokave document an tame isi ta kelongdun ke avelo, top me chopon thailo. Patta sota an tame chopon thailo. Pen hem abang ke ajat hormu ta chelongdunde pinlo pule pudet ta. Mane la choi ke nelitum la la non chingthang plop achoi an ape ri chotlo. Apar ke ajat ta avedetlo. Ni chopon thailo. Lapen tangka pini kecho ta lason do manang. Tangka abang ke poisa po dedi. Lapulo, hem asor abang choche, neli poisa abang si pas loi ta cholo, anke la pine almari along athap pot abang ke 50 bak di la dokan apoisa, festival apoisa he, labang ke longledetlo, la pas along abang ke jhak me longlang pen police atum abang hadi 10,000 edo la 20 toka kapangrum pot abang police atum si accounts pen 20 toka lo abang nangpangrum pisa ti pen lake rat angno si nangpaklanglo, la ani chelongdun la. Ini nangtum matha 10 lakhs, ake kom nai tame 10 lakhs bang hisap abang ke. Tangka abang. Pen ke bat. Tangka abang kali. Hormu pen property. Pen ho, tangka pini pen pudam te lake abat si dam. Hormu pen hisap ke 10 lakhs se he, sitame hala anke. Te nanglitum laso gari pen bike, pini car pen bike ta do pulo, solo sopo thangthe ma? Bike abang ke thangthe, athe bike abang ke komat ni aning keme atum matha let pen gari abang nangdoi pilo, bike abang ke Royal Enfield do, labang nangdoi pi ama labang jokdunlo. Pen neli abang ke car do, Espresso gari do, labang ke neli bojar pen vangbom un marsi labang ke jokdun ponlo. Neli ahin pen abang ke chiningriji pu abang ke neli kopai si kenolo pusi pulo lapen neli methang kaita chebor-ilo lapen jongsi laso kebor-ilo jongsi kethe keding nukta nangcherapdunji pute labang ke ili memang most welcome. Jongsi ningkan sam pen nangpidunji pu tangte sitame neli la non Nomar ke nelitum kedo athai anta kavedet ason athak lo. Kachingthang ta kave ason athak si kedo athai anta kavedet ason athak lo. Lasi isivet alam rui le thot ason athak lo. Kami pu dai ma kala lo. Je, komane aning ini bang jongsi do pu tangte nang neli ahin pen abang ke thapte abang ave lapen nangpivek nangji pu ta neli ahin pen kiram de. Ante hem laso ahut kado abang ke nelitum ene ke nelitum bang throksi do. Sitame laso incident laso kesung kepho ahut abang ke neli hem asor do lapen neli ongsar asomar banghini do, oso cherok bihek hak la. Lapen aparta hala neli ongso akleng abang ta do, pinso so hala abang ma sapso themuchot lo. Lasi hala osomar masi si atum abang ke pu, osomar bangphli. Akibi atum bang kadokave pen bangphli akethe inut lapen ake asomar bangkethom. Ne amoi do. Lasi latum abang ke me chobom, pu me kecholo bom pen masi hem asor abang ke la hormu pini kecham abang si bikoksi osomar aphansi arbak si hong pachonlo lapen rat dak festival along pu tangte amonit dopik. Lasi o-ik atum nangrapdun tha, la osomar nangdengdun tha lo. Bonta me non din akai abang si itum kechelarlo mene mena si kepho ako emethang ta kopai langno kephoji ahut lo. Badu ta me nangkerapdunji aphan abang kali, tebon me video recording abang abang. Ke kadokave arideng ta mobile smartphone do rep si record atum abang do. Tame la osomar nangdeng abang ke ketheklongle abang si. Ketheklonglo emethang ahin pen abang. Laso problem abang ke emethang akopai si chokche robo bonlo pu abang si neli ahin abang ke padamlo. Ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along Klimsomar alun kachepate along Nijang Karbi Anglong Rongkhang KCS Zone pen Arjun Senar lapen achor Dipali Enghipi atum aso Kaveri Senarpi kechengsi anong-e chepalongdunlo. Laso aning karong pen Hongkram ahavar Karbi Longri Abirta along pherangke klembangphu Longki Rongpi pen ahem an paledamsi poho pen archodam. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Kalang kadokave Karbi Anglong arat aphan neli ahin pen kardom pajirlo. Non hejong 48 angdeng Karbi Riso Rong Aje along Klimsomar alun, mate Klimsomar atum kelun along kachepatedun, kechengsi anong-e kachepalongdun ladak Rongkhang KCS unit pen lapen alangli hem ladak Hongkram, lasi nelitum ta Karbi Longri Abirta ahin pen alangliphan poho epak pen ta karchui aphansi nelitum chesikpon. Laso dun Aphrangsi nangmen nangchethan tha. Kaveri Senarpi. Ase pate chethan tha. Nimen ke Kaveri Senarpi. Kaveri Senarpi. Haladak 48 angdeng KYF along kechengsi anong-e kachepalongdun abang philo ma? Kalang lo. Kalang lo di. Lun, kelun alongsi prize kachepalongdun abang lo di. To, choro lo tangte nangli labangso Klimsomar alun along kechengsi anong-e chepalongdun ke aphrang konatne singing a school along ke, lun kelun a school lapu along kedun ma? Dunde. Tangte komantu aningkan pensi labangso alun kelun kacharlilo? February 1. Non laso aningkan si kacharli? February 2001. 2000, 2021. 2021 pensi kacharli. Pulo tangte ningkan isi bak si dolang di. To puthot alangliphan arjudet pen aphi alangli sarbura mate alangli ape apo atum to alangli ape apo atum aphansi arjuponpo. Aphrangsi nangli men chethan ik tha. Neli men Arjun Senar. Arjun Senar, tangte non 48 angdeng along kachepatedun Klimsomar alun along nangli sopi Kaveri Senarpi si nong-e kechengsi kelongdunlo. Labangso aso aphan nanglitum hem si kethan lapu mate nangli a school along tong ketoidun lapulo? Kene ke nahok ta nelitum ahin pen toidun ta thekthe, la hem along methang kacharli la-an chot na. Ta chorlo nanglitum si ladak hem alongsi, nanglitum si kapalun kapacharli toi lapulo? Amethang aning hang pensi kacharli. Ta chorlo. Adunthu alangli ape mate asarpi aphan arjupon sinang. Aphrangsi nangli men chethan ik tha. Neli men Dipali Enghipi. Ta chorlo tangte nangli sopi non ilitum Hongkram arong adet lapu kalilo, ilitum non 48 angdeng Karbi Riso Rong Aje along kechengsi Klimsomar alun along nong-e kechengsi kevan abang philo, lasi nangli ahin pen nangli sopi aphan pilo puji? Neli Risopi aphan abangke neli ta lapulo non. Kedamtang Therepo niphai pho arni Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong nangsongsi Therepo niphai throk adap porphai kep apor malom CM Bungalow along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen pherangke athengno ason ason lam jaipon. Laso ahut Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik non kevangji Jangmi achiklo padoponpo. Bonta non amat arni hokponpelang. Karbi Anglong Autonomous Councilৰ election April মাহত ইলেকশ্যন ঘোষণা হ'ব। ডেটটোতো মই ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু এপ্ৰিলত ইলেকশ্যন ডিক্লেয়াৰ হ'ব। হয়তো 2 মে'তো হ'ব পাৰে ইলেকশ্যন, 7 মে'তো হ'ব পাৰে, 10 মে'তো হ'ব পাৰে, 28 এপ্ৰিলতো হ'ব পাৰে। ডেটটো ইলেকশ্যন কমিশ্যনে ডিক্লেয়াৰ কৰিব। ছাৰ, কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া শান্তি হৈছে, কিন্তু ৰাজ্যৰ মানে আনস্কিলসকলৰ সংস্থাপন বা এমপ্লয়মেণ্ট জেনেৰেশ্যন কিবা স্কিম আছেনে, ছাৰ? চাওক, কাৰ্বি আংলঙত আটাইতকৈ ডাঙৰ এমপ্লয়মেণ্ট হ'ব থ্ৰু টুৰিজিম। আমি বছৰত প্ৰায় 600 ক্ৰ'ৰ্ছ কাৰ্বি আংলং কাউন্সিলে পায় বিভিন্ন স্কিমত। মই CM ডাঙৰীয়াকো কৈ আছোঁ যে ভাল tourism master plan এটা বনাব লাগে, কাৰণ টুৰিজিম হ'লে ইয়াত হোমষ্টেৰ বহুত সুবিধা আছে, টুৰিজিমৰ বহুত সুবিধা আছে। গতিকে আৰু হস্পিটেলিটি ইণ্ডাষ্ট্ৰীৰ ওপৰত স্কিল বেছ আমি হস্পিটেলিটিৰ ওপৰত ইনষ্টিটিউট কৰিব পাৰোঁ, যাতে ল'ৰা ছোৱালী শিকিব পাৰে। খালি কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ এটা ডাঙৰ সমস্যা আছে যে তেওঁলোক ওলাই যাব নোখোজে। 3000 টিচাৰ পোষ্ট খালী হৈ আছে under ST hills, কিন্তু কোনো ওলাই যাব নোখোজে। নলবাৰীত চাকৰি কৰিব নোখোজে, গোৱালপাৰাত চাকৰি কৰিব নোখোজে, ডিব্ৰুগড়ত কৰিব নোখোজে। সেইকাৰণে কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰততো স্ক'প লিমিটেড থাকিব। কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰা ছোৱালী অসমখনকো নিজৰ বুলি ভাবি অসমত গ'লে তেতিয়া মই ভাবোঁ ইয়াৰ নিবনুৱা সমস্যা বহুত সমাধান হ'ব। প্ৰায় 50 বছৰত ভৰি দিব উপক্ৰম হৈছে আৰু বহুতবিলাক ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপ হৈছে। গতিকে এইটো অকল আমি কাৰ্বি আংলং বুলি নহয়, এটা অসমৰ কেলেণ্ডাৰ ইভেণ্ট হিচাপে আমি প্ৰজেক্ট কৰিব পাৰোঁ। কাৰ্বি শান্তি চুক্তিটো এই বিষয়ে উল্লেখ আছে। মই এইবাৰ চাই গ'লোঁ, আগত মই অহা নাছিলোঁ। গতিকে অহাবাৰ ইয়াক আমি আৰু ডেভেলপ কৰিম। আৰু খালি মোৰ এটাই অনুৰোধ থাকিব যে যাতে এই যুৱ মহোৎসৱটো আমাৰ লোকনৃত্য আৰু কাৰ্বি সংস্কৃতিৰ লগত জড়িত হৈ থাকে। বহুত বেছি পশ্চিমীয়া হৈ গ'লে তেতিয়া এসময়ত ইয়াৰ আনুষংগিক নিগেটিভ কম্পোনেণ্টবিলাকো আহি যাব। গতিকে যিহেতু যিসকলে অনুষ্ঠানটো আয়োজন কৰিছিলে 48 বছৰ আগত, তেওঁলোকে কাৰ্বি কালচাৰটো প্ৰটেক্ট কৰাৰ কাৰণে এই কামটো কৰিছিল। গতিকে মুখ্য উদ্দেশ্যৰ পৰা যাতে আমি আঁতৰি নাযাওঁ, সেইটো এটা আমাৰ প্ৰধান লক্ষ্য হ'ব লাগে। বাকী সকলোৰে কম্পোনেণ্ট থাকিব, হিন্দী গানো গাম, ইংৰাজী গানো গাম, অসমীয়া গানো গাম, বঙালী গানো গাম, গুজৰাটী গানো গাম, কিন্তু মেইন যিটো উদ্দেশ্য যে two protect Karbi culture, সেইটো যাতে তাৰ পৰা যাতে নতুন প্ৰজন্ম আঁতৰি নাযায়। ছাৰ, এটা কথা আছে যে আমাৰ এইবিলাক যিহেতু নেচাৰেল ৰিচ'ৰ্চ বহুত বেছি ইণ্ডাষ্ট্ৰি কৰিলে কাৰ্বি আংলংখন বেয়া হৈ যাব। ইয়াত যিটো কলেজ কেতিয়া স্থাপন কৰা হ'ব, ছাৰ? কৰি দিম। এতিয়া এইবাৰ বাজেটত ষ্টেট ইউনিভাৰ্চিটিৰ কাৰণে মই এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। আমাৰ মেডিকেল হৈ গ'ল, কেঞ্চাৰ হৈ গ'ল, পলিটেকনিকতো ছাবজেক্ট বঢ়াব লাগে, ইঞ্জিনিয়াৰিং হ'ব লাগে, মেডিকেল হ'ব লাগে। ৰাজ্যতো যিমান নাই সিমান কাৰ্বি আংলঙত হৈ আছে। Laso ahut pherangke atum pen Article 244A Autonomous State aputhak lam karjudun ahut lamvoi kipidun ke Karbi Anglong kachingthurdun pravik anlo. Lasi Karbi Anglong Super State chemanpon bomlo pusi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen ningjeponthu. আপোনালোকে যদি কম্পেয়াৰ কৰে, তেতিয়াহ'লে নাগালেণ্ড, মেঘালয়, মিজোৰাম, এই ছিকিম, এইবিলাকত যিমান অনুষ্ঠান নাই, এতিয়াতো কাৰ্বি আংলঙত হৈ আছে। Karbi Anglong is becoming a super state, not only autonomous state, তাৰো ওপৰত গৈ Karbi Anglong is becoming a super state now. Sir, Article 244Aৰ বিষয়ে কিবা ক'ব নহয়, it has become a super state now. Thank you, sir. Thank you, sir. Aningkanvang ason thakthaksi pining ta Diphu Taralangso Karbi Jutang Aklam along ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen kedamtang Theri niphai 1 pen pangchengponsi Theri niphai 5 an pajutponlo. Kejutsi arni kechophapon ateng pen Assam CEM Dr. Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong nangsongsi nothengpi ahemtunpi ingpuponlo. Thank you, thank you. Laso aphi aning angsam porphai nerkep apor malom pen Singmir Jeng achetai along rat ameipi pamanpo. Laso rat ameipi along Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma, BTR CEM Pramod Boro, MP Horen Sing Bey, KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM, MAC lapen kaprek kaprek manpeng আত্মনিয়ন্ত্ৰণৰ অধিকাৰ বিচাৰিছিল আৰু সেই ধৰণে কাৰ্বি জনগোষ্ঠী, অসমীয়া জাতি আৰু অসমৰ ভূখণ্ডৰ পবিত্ৰ সুঁতিটোৰ লগত মিলন হৈ গৈছিল। আজিৰ এই মুহূৰ্তত মই থিয় হৈ অসম চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা আৰু প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আৰু গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়াৰ হৈ মই আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিব খোজো যে আমি যি কাৰ্বি শান্তি চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰিছো, তাক আমি আখৰে আখৰে পালন কৰিম। কাৰ্বি আংলঙক উন্নয়নৰ এক নতুন দিগন্তলৈ লৈ যাম। আজি কাৰ্বি আংলঙত মেডিকেল কলেজ হৈছে, কাৰ্বি আংলঙত কেঞ্চাৰ হস্পিটেল হৈছে, কাৰ্বি আংলঙত কেন্দ্ৰীয় বিশ্ববিদ্যালয়ৰ কেম্পাছ স্থাপন হৈছে। অহা কিছু বছৰৰ ভিতৰতে কাৰ্বি আংলঙত নতুনকৈ ৰাজ্যিক বিশ্ববিদ্যালয় স্থাপন হ'ব, কাৰ্বি আংলঙৰ নিজৰ এয়াৰপৰ্ট স্থাপন হ'ব, কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নয়নত নতুন নতুন কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ প্ৰতিষ্ঠানবিলাকে আহি যোগ হ'ব। আপোনালোকে যদি অসমৰ ওচৰ চুবুৰীয়া ৰাজ্যবিলাকত চায়, আজিও বহুত ৰাজ্যত এখন মেডিকেল কলেজো নিৰ্মাণ হোৱা নাই। কিন্তু আজি কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নয়নে যোৱা 5টা বছৰত এক নতুন দিগন্তত ভৰি দিছে। আৰু মই বিশ্বাস কৰোঁ যে আমি সকলোৱে লগ হৈ কাৰ্বি আংলঙত অকল অসমৰ ভিতৰতে নহয়, ভাৰতৰ ভিতৰতে এটা সৰ্বাংগীন বিকাশৰ ভূখণ্ড। Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.